Mi kier felicita tur e organisadornan di Aruba Huis, Kabinet van Aruba, pa e setup aki, e hecho cu Arubadag a haya un concepto nobo, e ta bira un carrièrebeurs, job fair, pa nos por stimula nos studiantenan, nos hobennan, nos comunidad Rubiano cu ta akinan pa toch tin un oportunidad di trabou, di un futuro carera na Aruba. Y como Minister di Labor y Minister di Integracion y Minister di Energia, nos ta sumamente interesa pa proactivamente motiva nos yunan di tera, nos studiantenan pa bay bek Aruba. Kinan na manera bo ta tin stand di diferente instancianan di Aruba, como Ministerio di Labor, DPL, Departamento di Progreso Laboral, nos tambe ta presente participando na e Arubadag aki na Hulanda, unda cu nos ta bay echt motiva nos hobennan. Esaki ta e concepto nobo pa Arubadag, pero tambe esaki ta e going the extra mile di gobierno di Aruba, nos ministerio, pa haya nos studiantenan, haya nos hobennan bay bek Aruba. Mi mester bisa cu ya caba bo ta sinti un energia fabuloso kinan na Arubadag. Tur hende ta contento cu Arubadag ta bek, ma logra no solamente encurasha tur nos hendenan di Aruba cu ta kinan participando pa motiva e standsnan, pa motiva nos hobennan bay bek Aruba, pero m'a pasa na tur e standsnan tambe gradici tur hende cu ta bek na e standsnan, sea cu nan cosnan cultural, cuminda, literatura, pa danki pa ta participe atrobe na e comeback di Arubadag. Arubadag semper ta e dia cu bo por bisa no solamente e comunidad Arubiano, so Arubadag a bira mas grandi cu ta bisa pa Arubiano, so ta bo ta haya Curazoleñonan, Surinameñonan, Hulandesnan, Bonerianonan, tur hende di diferente, Latinonan tambe kinan na Hulanda ta bin. Pero mas importante, atrobe e esencia cu nos ta pone awor riba Arubadag, pa nos haya nos studiante hobennan bay bek. Ojo, tambe ta un challenge, nos studiantenan ta preocupa cu kisas si nan ta bay haya funcionnan cu nan a studia, nan ta por bay desplega e careranan cu nan a studia, nan lo por bay tin e salario cu kisas Europa, Hulanda ta brinda nan. Nos studiantenan ta preocupa cu si nan ta haya cas pagabel, cu nos sa cu ta un challenge na Aruba, no solamente na Hulanda, pero na Aruba tambe. Ke men, nos tin temanan y cosnan cu nan kier sinti tambe como studiante, cu nos ta duna nan incentivo pa bay bek. Y nos ta kinanan pa motiva nan bay bek.